chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawn peu chi chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ te chi te lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Miˇhkaˍliꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 6 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ ca peuˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ veu laˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a yuˬ veu laˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ yawˇ geh lo yawˬ ehˉ awˬ hinˉ hkeh maˇ heˆ k'o, maˇ jaˇ ve saˍ loˍ awˬ chu yuˬ veu laˇ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ. Miˇhkaˍliꞈ chi ve lehˬ, BC 800 hk'awꞈ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ co-e htaˇ, hpu ca hk'aˇ uiˍ la mvuh la ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve, teˇ hpawˇ lo k'o ethics maˇ cawˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ jaˇ la ve awˬ co-e hpehꞈ la ve yoˬ. Mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ paˍ maˇ k'oˆ, hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ mehꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon te ve, g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hpu hk'aˇ tiˉ g'aˇ hteꞈ ca ve, hpu hk'aˇ tiˉ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ hui te laˬ ve tuˉ tanˇ ve leh te liˇ te hk'aˇ hui awˬ hk'aw, awˬ kaˍ lo hteˇ cawˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, i k'ai yawˇ k'ai ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, Miˇhkaˍ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve liꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve, haꞈ pehnˇ ve leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma k'oˆ leh awˇ maˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ nyi law htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve nyi ma. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33, ehˉ 14 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, Yawˇbaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˇ yaw chehˇ ve htawˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na yuˬ. Kaˇ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, People may not understand it k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na g'a ce. Chi ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ Rick Warren k'oˆ ve, yawˇ aˬ ma k'oˆ taˍ le k'o, G'uiˬsha meh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ehˉ shehˆ law htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ ce. Awˬ lawn pui teˇ lawn, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui ve guide book k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ pon teˇ nyi le yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ hpehꞈ taˍ. Nyiˇ law teˇ law, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ Rick Warren yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi le aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ le. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve yaw ve, chehˇ ve cawˬ ve, caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve tawˇ, daꞈ ve tawˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hpaˍ shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'aˬ hpehꞈ luˇ diˬ a shaꞈ teꞈ k'oˆ leh, shu nyi leh g'uiˬ yawˬ tuˬ, shu k'oˆ pehˆ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Rick Warren shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve agent hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le k'oˆ k'o, circumstances k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33, ka naˉ ehˉ 19, awˬ lawn teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ piˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpehꞈ bawˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ awˬ lawn htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpanˍ toˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ liꞈ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo ve awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le, teˇ yanˇ le tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ na g'a htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ taˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon kaꞈ, awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Fear the Lord le. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, The law of his God is in his heart, none of his steps shall slide. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ k'ai ve hkui peˍ teˇ piˍ le maˇ g'a leˆ paiˍ ce. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ hinˉ nyiˇ chi nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a leˆ paiˍ taˍ ve yaꞈ hkui peˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ taˉ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, mawˇ vuiˬ mawˇ haw ve maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ leh caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a leˆ paiˍ tuˬ ve, g'a leˆ paiˍ taˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o leh, ngaˬ hui hkui peˍ teˇ peˍ le le maˇ g'a leˆ paiˍ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. g'a leˆ paiˍ puiˉ law k'o kaꞈ, k'awꞈ tu tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˍronˍ, Moˉseˍ leh Meˇriˆaˍ ve awˬ e, Aˍmranˍ ve awˬ miˇ ma Yawˇhkeˍbehˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ lawn htaꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇhkeˍbehˆ k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve ceˇ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ caˇ daꞈ ve awˬ meh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇhkeˍbehˆ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ law ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ haˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ le tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui chaw teˇ hpaˍ le, uiˍ la maˇ la ve pa taw, awˬ g'aˇ cawˬ la chehˇ ve pa taw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'oˆ k'o, ehˉ 16 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, yaˇ paˍ hk'a paw la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve, ehˉ 22 awˬ hk'aw lo Neˍlaˆ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ kuiˬ pehˬ piˇ ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇhkeˍbehˆ ve nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha ve nyi ma hk'aˬ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ paw la ve yaˇ paˍ Moˉseˍ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˍ le k'oˆ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, ha pa 3 maˬ hk'a gaˬ hu faˉ taˍ ve yoˬ ce. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ 3 ha pa hk'a gaˬ lehˬ, hawˬ hk'e jaˇ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'oˍ ve maˇ k'oˆ, tzuhˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ meuꞈ ve maˇ k'oˆ, oˇ peˬ naˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ lehˬ hawˬ ve tiˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 3 ha pa hk'a gaˬ hu faˉ g'a ve awˬ e teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ haˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 11 te leh 12 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Moˉseˍ chi Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, chaw teˇ g'aˇ Heˍbrehˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Moˉseˍ kaꞈ le Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve lawˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇhkeˍbehˆ awˬ e chi teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ tuˬ leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a taˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ leh, chi ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma cawˬ tuˬ coˇ caˇ sheˍ. Saˍloˉriꞈ paw k'o hk'aˬ le Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve saꞈ saꞈ ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le na tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha lehˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ kaˬ lo bon kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ paˍ agent hk'aˬ le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ gu laˇ ve htaꞈ pa taw htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve nyi ma hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu taˍ leh, teˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, A pa-oˬ. Aˬmenˍ.